The devil is a liar o. According to Davido first baby mama, Sophia, she posted her pikin video when the pikin dey hospital. Imade dey hospital now, she dey sick. She come say the devil is a liar. So say make everybody pray o for her. Her pikin dey hospital. Na im some witches and wizards come from nowhere, come begin dey attack her. Comment like, "We didn't hear you say this when Ifeanyi died." Which kind wahala be this? Why Nigerians like to dey complicate issues? The next one say, "Why recording it? Slut." The third person said, "Stupid woman, mother." Can you just imagine? Person say make devil put to shame, say the devil is a liar for her pikin make dey sick. Una begin dey talk trash, for God's sake. "We didn't hear you say this when Ifeanyi died." Hey, na people na get their problem o, na dem know how dem take dey manage their problem. No be people make come media come dey cry, na im be say dem love you. Una know whether she don sympathize with the family behind closed door, call them. Na, must everybody come media come tell una say, "I don tell this person sorry," or "I don go visit this person"? And even if she no even visit them, wetin concern us for inside? This na her pikin. She say the devil is a liar. Why people dey do like this? Everybody cry when Ifeanyi died. E no sweet us at all, at all. I dey very sure say she no go support make Ifeanyi die or her hand dey inside. E no possible because she be mother too. Wetin be all this competition? Some people go say dem like Chioma, some go say dem like Davido, some go say dem like the third baby mama, some go say dem like Sophia. Na wow. Davido like all of them as long as dem born children for am, and he love all the children equally. I no know why people dey attack her for this matter. Na her pikin be this, for God's sake. In fact, my people, this na the breaking news. Make una pray for Imade, make devil shame last last. Media people, na we dey cause problem for Davido life. We no wan let these people focus. Davido know who him like. He see all the baby mama before he say na Chioma him want. Even if the remaining baby mama knack their head for wall, he don already choose who him want, even before Ifeanyi die. So why all this unnecessary hate? They don already marry Chioma. I no know why some people, Chioma fans, no go rest. They no go rest like, we don win the battle. Final, final, they don marry Chioma. Una just dey cause problem for una sef. The Sophia don move on.